אונז האלט מיר דא יהושע פרק כ"ד, די לעצטע פרק, און נעכטן האבן מיר געזען, שוין נעכטן געזען די ענדליכקייט פון יהושע'ס פארינג ווערטער מיט משה רבינו, כאילו פרשת וילך, נצבים וילך, אתם נצבים היום כלכם לפני ה' אלקיכם בראשיכם שבטיכם, און די זעלבע זאך אויך אזוי ווי משה רבינו זאגט לא אוכל עוד לצאת ולבוא, דא זאגט יהושע אז ער גייט בדרך כל הארץ, און ער געזעגנט זיך און ער זאגט פאר די עולם זיי היטן די תורה, און שוין. און אויב עט עטס היטן די תורה, עט עטס זען אז די הצלחה, יא, אונז האבן גערעדט אז עס האט א אנדערע vantage point פון משה רבינו, משה רבינו רעדט בעצם, משה רבינו draw ט אויך אויף די גרויסע חסדים וואס די אייבערשטער האט געטון ביז יעצט, און דאס וועט ענק באגלייטן ווייטער אויב עטס עטס טון מצוות. יהושע זאגט עס אויף סאך א סאך א שטערקערע נקודה ווייל מען איז שוין דא און לא נפל מכל דברי הטוב. דא איז דא נאך אזא צאמקומעניש, איך האב נעכטן געזאגט אז איך בין נישט משוכנע אז דאס איז אז דאס איז פאר ער איז אוועק, איך בין נאך אלץ נישט. ויאסף יהושע את כל שבטי ישראל שכמה, ער האט זיי צאמגערופן קיין שכם, די פריערדיגע פרק ווייס איך נישט וואו ס'איז געווען, שטייט נישט. יעצט, ויקרא לזקני ישראל לראשיו ולשופטיו ולשוטריו ויתיצבו לפני אלהים. so מ'דארף פארשטיין ווי אנדערש די צוויי מעמדים זענען. פרק כ"ג איז משה רבינו געזעגנט זיך פון כלל, נישט משה רבינו, יהושע. יהושע געזעגנט זיך פאר כלל ישראל. דאס איז פרק כ"ג. יא, ויהושע זקן בא בימים, ויקרא יהושע און ויאמר אליהם אני זקנתי, די נושא דא איז אז איך בין אלט און איך געזעגן זיך ממילא געב איך ענק א צוואה און די צוואה איז צו היטן די תורה, אויב איז צו היטן די תורה איז גוט, אויב נישט וועט נישט טויגן. יא, דאס איז די צוואה. דא איז נישט דא קיין צוואה. און ער איז נישט אלט. עס איז נישט די נושא בכלל. די נושא איז אן אסיפה וואס יהושע האט געמאכט ערגעץ לכאורה אין די תקופה פון זיין leadership, און די אסיפה איז נישט געווען סתם אין זיין שטאט, אין שכם, וואס איז שכם לפני אלהים, דארט איז געווען די מקדש, דארט איז געווען די משכן, און זיי האבן גערופן קיין שכם, at this point, און זיי גערופן קיין שכם, און און דא לפני אלהים האט ער צוזאמגערופן כלל ישראל, פארוואס רופט ער צוזאם גאנץ כלל ישראל? ויאמר יהושע אל כל העם, כה יאמר ה' אלהי ישראל. פיין. so פון דא קומט א כה אמר השם. כה אמר השם אלהי ישראל. בעבר הנהר ישבו אבותיכם מעולם. ענקערע זיידעס זענען געזעצן בעבר הנהר, די אנדערע זייט פון די ירדן, נישט דא, נישט אין די West Bank, אויף די East Bank זענען זיי געווען. תרח אבי אברהם ואבי נחור. יא, דעם אלטן זיידן תרח, און די אלע מענטשן דעמאלטס ויעבדו אלהים אחרים, יעדער האט געדינט עבודה זרה. ואקח את אביכם את אברהם מעבר הנהר, איך האב גענומען אברהם אבינו מעבר הנהר, ואולך אתכם, יהושע איז א נביא. יא, דאס איז א נביא, וואס די אייבערשטער האט געזאגט פאר יהושע. ואולך, יא, וואו שטייט דא? ואולך אתכם בכל ארץ כנען, דאס איז לך לך, יא, לך לך, דאס איז ואולך אתכם, ואולך אתכם בכל ארץ כנען, וארבה את זרעו, ואתן לו את יצחק, ואתן ליצחק את יעקב ואת עשיו, ואתן לעשיו את הר שעיר, איך האב ארויסגעשטופט צוריק פון ארץ ישראל, לרשת אותו, ער זאל ירשענען הר שעיר. און יעקב ובניו בעצם גייען ירשענען ארץ ישראל. so די אייבערשטער basically זאגט פאר כלל ישראל, לאמיר צוריק מישן די זייגער all the way. יעצט אז אונז שטייען מיר שוין אין this point, אז מ'איז אנגעקומען והוצאתי והצלתי וגאלתי ולקחתי והבאתי. מ'איז אנגעקומען כלל ישראל איז אין ארץ ישראל, מיט די תורה, מיט א נביא, מיט א מקדש, מיט א ארון, מיט א כרובים, מיט אלעס. כלל ישראל איז אין ארץ ישראל, ס'איז אלעס מקוים געווארן, איז כדי מ'זאל דאס appreciate ן, דארף מען צוריק דרייען די זייגער. און לאמיר זען ווי דאס אלץ האט זיך אנגעהויבן. דאס האט זיך אנגעהויבן פון תרח, עובד עבודה זרה. וואס איז געשען? די אייבערשטער האט גענומען עפעס א nowhere, א nobody פון nowhere. ער האט גענומען עפעס אברהם אבינו, א זון פון א עובד עבודה זרה, ער האט אים גענומען פון חרן, פון עבר הנהר, און ער האט אים גענומען ואולך אותו בכל ארץ כנען. און ער האט וארבה את זרעו, ער האט אים געגעבן יצחק. יצחק האט געהאט צוויי זין, געווען עשיו, עשיו האט מען פארשיקט, איז געבליבן נאר יעקב. און וואס איז געשען? יעקב איז נישט געגאנגען אזוי פשוט, יעקב איז געווען אין מצרים. עס האט נישט געטויגט אין מצרים, דאס שטייט נישט דא. אבער you can fill in the blanks yourself, ווייל יעדער קען שוין די מעשה. ואשלח את משה ואת אהרן ואגוף את מצרים, איך האב גע punish ט מצרים כאשר עשיתי בקרבו, אזוי ווי דו ווייסט איך וואס איך האב געטון דארט. ואחר הוצאתי אתכם, און נאכדעם וואס איך האב געפייניגט די מצריים מיט די מכות, האב איך ענק ארויסגענומען פון מצרים. ואוציא את אבותיכם ממצרים ותבואו הים און מ'קומט צום ים סוף, וירדפו מצרים אחרי אבותיכם ברכב פרשים ים סוף, און די מצריים זענען זיי נאכגעלאפן צו די ים, ויצעקו אל ה' וישם מאפיל, און ס'איז געווען א טונקלקייט, יא דאס איז די ענן השם וואס איז געווען צווישן זיי, ביניכם ובין המצרים, ויבא עליו את הים, און ultimately נאכדעם איז געקומען די ים, ויכסהו, און מ'האט פטור געווארן פון אלע מצריים, ותראינה עיניכם, אשר עשיתי במצרים, יא, וירא ישראל את היד הגדולה אשר עשיתי במצרים, ותראינה עיניכם, און by the way ס'איז געווען דא מענטשן ביי דעם מעמד וואס האבן עס נאך געדענקט, טראכט אריין, וויפיל יאר צוריק איז שוין יציאת מצרים געווען? נישט אזוי לאנג צוריק. יציאת מצרים איז געווען, וויפיל? זעכציג, פינף און זעכציג יאר צוריק. כ'רעד נישט פון יהושע. ווער איז געשטארבן? יעדער איינער וואס איז געווען צוואנציג יאר ביי יציאת מצרים איז געשטארבן. א יאר שפעטער, פיין, ס'איז א יאר שפעטער. so, ס'איז געווען אכצן יעריגע בחורים ביציאת מצרים וואס זענען דא. יא? ווי אלט זענען זיי at this point? נישט צו אלט. זענען אכצן יאר געווען דעמאלטס, לאמיר זאגן דאס איז פופציג יאר שפעטער, פיין, sixty eight years old. ס'איז געווען מסתם טויזנטער מענטשן דארט וואס האבן נאך געדענקט קריעת ים סוף. צענדליגע טויזנטער מענטשן. יא, איז ואוציא את אבותיכם ממצרים ותבואו הים וירדפו מצרים מצרים אחרי אבותיכם ברכב פרשים ים סוף. עס זעהן אויכעט אז די לשון איז דא טאנץ פון אבותיכם צו אתכם די גאנצע צייט מסתם וועגן דעם, ווייל רוב עולם איז טאקע געווען אבותיכם אבער עס איז געווען א גרויסע ריזיגע פראצענט פון די עולם וואס איז אויך געווען זיי, יא, וועגן דעם שטייט ואוציא את אבותיכם ממצרים, נאכדעם שטייט וישם מאפיל ביניכם ובין המצרים, ותראינה עיניכם, יא, אשר עשיתי במצרים ותשבו במדבר ימים רבים, ואביא אתכם אל ארץ האמורי, היושב בעבר הירדן, און איך האב ענק אריינגעברענגט קיין ארץ ישראל, וילחמו אתכם. I'm sorry, דא רעדט מען נישט פון ארץ ישראל, דא רעדט מען פון ארץ האמורי, דא רעדט מען פון סיחון און עוג. וילחמו אתכם, ואתן אותם בידכם ותרשו את ארצם, דאס איז ארץ סיחון ועוג ואשמידם על פניכם. וואס איז געשען דעמאלטס? געווען צרות ווי א בארג. ויקם בלק בן ציפור, א פארש א נייע מין threat איז געווען דעמאלטס, בלק בן ציפור, מלך מואב וילחם בישראל וישלח ויקרא לבלעם בן בעור לקלל אתכם. אבער ולא אביתי לשמוע לבלעם ויברך ברך אתכם ויציל אתכם מידו. so דער אייבערשטער געבט דא אלע חסדים, ווי איז מען אנגעקומען דא? מען איז נישט אנגעקומען דא אין א טאג, מען איז נישט אנגעקומען אין ארץ ישראל דורך natural growth, יא וואס עס איז געווען א completely reasonable וועג ווי אזוי די אידן זאלן אנקומען קיין ארץ ישראל, נאר עס איז געווען אזויפיל ups and downs, געווען אזויפיל turns ווי דער אייבערשטער האט protected כלל ישראל, ווי דער אייבערשטער האט געברענגט אז זאל אנקומען אין this point, יא עס איז געווען אברהם האט אנגעהויבן אין חרן בכלל, און אפילו טיפער אין אור כשדים, און דער אייבערשטער האט געברענגט פון אור כשדים אריין אין ארץ כנען, ער האט אים געגעבן יצחק, יצחק געהאט יעקב מיט עשיו, עשיו האט מען פארשיקט קיין הר שעיר, יעקב'ס קינדער איז געווען אין מצרים, דער אייבערשטער האט געפאנישט די מצריים, ארויסגענומען די אידן, געהארגעט די מצריים ביי די ים סוף, אדורכגענומען די מדבר, מען האט survived די מדבר, ס'איז געווען מלחמות סיחון ועוג, מען האט געוואנען די מלחמות, בלעם און בלק, בלעם האט אזא פראבלעם, בלק האט אזא פראבלעם, מען האט ביידע מסדר געווען און בלעם האט נישט נאר געקענט שעלטן, ער האט געבענטשט אויכעט. ותעברו eventually את הירדן, ותבואו אל יריחו, וילחמו בכם בעלי יריחו, און די מענטשן פון יריחו, וואס יריחו איז געווען, basically איז מבואר דא, אז אין יריחו, יריחו איז געווען אזוי ווי חזל זאגן איז געווען די מפתח פון ארץ ישראל, וואס איז בעלי יריחו איז האמורי ופריזי והכנעני והחתי והגרשי והחוי והיבוסי, ואתן אותם בידכם, אלע כנענים, אלע מלכי כנען, אלץ איז בידכם. ואשלח לפניכם את הצרעה, און איך האב געשיקט די צרעה, ווער איז די צרעה? צרעה זענען wasps. ניין, אבער יריחו איז געווען basically די opening point. יא, און אויך אין יריחו איז יא געווען א שטיקל. וואס? נישט נאר ירושלים, ס'איז געווען נאך אסאך פלעצער ווי מ'האט נישט געהאט איינגענומען. ואשלח לפניכם את הצרעה. א צרעה איז א wasp. יעצט, ס'איז מחלוקת דא די מפרשים צו ס'איז טאקע געווען wasps, און די אייבערשטער האט גענוצט wasps אלס warfare קעגן די כנענים, אדער צרעה איז א metaphor, ווייל ס'שטייט נישט קעגן צו די פסוקים וואס די אייבערשטער האט actually געשיקט א א צרעה. so, ס'איז אינטערעסאנטע שאלה. so ס'שטייט אז מ'גייט שיקן א צרעה. יא, פיין, ס'איז די זעלבע שאלה. שאלה, די זעלבע שאלה דא און דארט. פיין. עס קען זיין ס'איז דא venomous, איז דא venomous wasps? פיין. okay. וואס האבן זיי געשאסן? אה, okay, יא. איז עפעס איז געווען דארט, יא, so, so, אדער איז עס געווען א nuisance, בקיצור, עפעס א force איז עס געווען, וואס איז definitely געווען. יא. איז ואשלח מלאכי את הצורר וגרש אותם מפניכם, שני מלכי האמורי. לא בחרבך ולא בקשתך. ואתן לכם ארץ אשר לא יגעת בה, כ'האב ענק געגעבן א לאנד וואס האסטו גארנישט געמוטשעט פאר דעם. ערים אשר לא בניתם, שטעט וואס דו האסט נישט געבויט, ותשבו בהם, דו האסט געוואוינט אין דעם, כרמים וזיתים, דאס איז vineyards און זיתים, אשר לא נטעתם, וואס איז נישט איינגעפלאנצט אתם אוכלים, דאס עסן ענק היינט. ווייטער, okay. עד כאן איז די כה אמר השם. בעצם, כה אמר השם איז אז די אייבערשטער זאגט אזוי, קוק וואס איך האב געטון אלץ וועג. קוק וואסערע וועג איך האב ענק געפירט, ענק קומען יעצט אין ארץ ישראל, ענק זענען מגדל הדור אין ארץ ישראל, קינדער וואס ווייסן נישט פון קיין שווערע טאג, קינדער וואס ווייסן נישט פון קיין ups and downs, און מען וואקסט דא אויף איש תחת גפנו איש תחת תאנתו. דער גפן און תאנתו וואס דו האסט נישט איינגעפלאנצט, די שטעט וואס דו האסט נישט געבויט, ס'איז געווען דא מענטשן וואס האבן ענק געוואלט, ענק האבן בכלל נישט געוואלט, מען האט זיי אלע אוועקגעלייגט, די אלע חסדים וואס דער אייבערשטער האט געברענגט טריט און שריט up to this point. ועתה. okay? so יעצט, דאס איז א מעמד וואס יהושע מאכט מיט כלל ישראל לפני השם, לפני אלוקים, אין שכם. ס'איז נישט קיין צוואה. ס'איז א גאנצע, דאס איז וואס איך זאג, ס'איז א גאנצע אנדערע מין מעמד. ס'איז נישט קיין צוואה בכלל. דאס איז א מעמד פון מיט שוין זען. וואס ועתה זאגט שוין נישט איז שוין נישט פון כה אמר השם? ניין, ועתה איז לכאורה יהושע. זאגט יהושע אזוי, ועתה. פארוואס? פיין. די אייבערשטער זאגט וואס די חסדים וואס ער האט אלץ געטון. למען דעת צדקות השם. דאס דאס האב איך געטון. דאס האב איך געטון פאר ענק. און יעצט אזוי, זאגט זאגט יהושע אזוי, ועתה איז אזוי, ועתה יראו את השם, האטס מורא פון דעם אייבערשטן, עבדו אותו בתמים ובאמת, מיט א גאנצקייט, מיט א אמת'קייט, והסירו את האלהים אשר עבדו אבותיכם בעבר הנהר במצרים, ועבדו את השם. מען האט אנגעהויבן פון תרח אבי אברהם האט דארט געדינט געטשקעס. by the way פון דא האבן עס חזל גענומען די געטשקע workshop, ווייל אין פרשת נח שטייט נישט אז תרח איז געווען א עובד עבודה זרה. so חזל האבן עס גענומען פון די פסוק דא. על כל פנים איז די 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 עבודה זרות וואס איז געווען אין מצרים און וואס איז געווען בעבר הנהר, ווער פטור דערפון, שטיי נישט לעבן דעם, דין נאר די אייבערשטער, באמת ובתמים, בתמים ובאמת. ואם רע בעיניכם לעבוד את השם. אויב דו ווילסט נישט. בחרו לכם היום, דאס איז די most passive aggressive שמועס וואס any וואס איך געדענק נישט any נביא parallel צו דעם. טון אזוי, דו ווילסט נישט דינען די אייבערשטן, no problem, זאג מיך היינט ווי דו ווילסט גיין. יא, so דאס איז די זאך, ער זאגט דיך אלעס וואס די אייבערשטער האט געטון. די אייבערשטער האט דיך גענומען מתחיל בגנות ומסיים בשבח, יא, דאס פון דא לערנט מען עס. מתחיל בגנות ומסיים בשבח מיינט דאך תרח אבי אברהם, און אלע שוועריקייטן וואס איז געווען, און אלע problems איז געווען, מען האט פארשיקט עשיו, מען האט דיך ארויסגענומען פון מצרים, מען האט פארזינקן די מצריים, מען האט געלייגט א מאפייל, מען האט די סיחון ועוג, מיט די צרעה, מיט אלעם. to the point ווי דו ביסט ממש ממש אויף די העכסטע מצב יעצט וואס דו קענסט נאר זיין. דו ווילסט דינען די אייבערשטער? מיט באמת ובתמים? אויב נישט, מאך מיר נישט קיין jump, jump מיר נישט ארום דא. דו ווילסט נישט? איז זאג מיך יעצט אז דו ווילסט ארויס check ן, check ארויס. זאג מיך ווי. בחרו לכם היום את מי תעבדון. אם את האלהים, את האלהים אשר עבדו אבותיכם, אשר מעבר הנהר, ואם את אלהי האמורי אשר יושבי ארצם. ס'איז דא א variety, אונז זעמיר נישט picky דא. דו קענסט גיין עבר הנהר, דו קענסט גיין אלהי האמורי, דו קענסט גיין ווי דו ווילסט, אבער גיי! דער וואס וויל גיין זאל גיין. ואנכי וביתי נעבוד את השם. איך ווייס ווי, איך האב שוין גע choose ט. ואנכי וביתי נעבוד את השם. איך און מיין משפחה, אונז גיימיר דינען די אייבערשטער, אונז זעמיר גוט. יא. זייער גוט. יא יא יא, דא געבט מען נאך א option. און וואס איז די point פון דעם מעמד? יא אבער די point פון דעם מעמד איז, די point פון דעם מעמד איז, אז ער וויל אוועקשטעלן אז כלל ישראל האט גע choose ט די אייבערשטער. יא? פשט איז אזוי, ס'דארף דאך קומען א געוויסע point ווי ווען איך האב ווען נאר מקבל געווען די תורה אין די מדבר, צוויי ברירות האב איך, יא דו האלטסט האלטסט מיך ביי די oxygen דארט. יא, דער אייבערשטער געבט אים מן מיט בייערישע באר מיט אלעם, און מען האט דאך נישט קיין אייגענע לאנד, מען האט נישט גארנישט, דו זאגסט מיך, זיי מקבל די תורה, איך האב דאך נישט קיין צוויי ברירות, בינינו, right? So יעצט, יעצט האסטו אלעס, יעצט ביסטו אין א position, דו קענסט טון וואס דו ווילסט, no problem, איך זאג וואס דו ווילסט, אבער whatever, יעצט וואס איז אזוי וויכטיג, וואס איז אזוי וויכטיג איז, די נקודה גייט נתברר ווערן יעצט אין א מינוט, יעצט פארשטייט זיך וואס זאגט די עולם, יא וואס וואלסטו געזאגט, ויען העם ויאמר חלילה לנו מעזוב השם לעבוד אלהים אחרים, משוגע, חלילה לנו, כי השם אלהינו הוא המעלה אותנו ואת אבותינו, יא, אותנו ואת אבותינו מארץ מצרים מבית עבדים, ואשר עשה לעינינו את האותות הגדולות האלה, וישמרנו בכל הדרך אשר הלכנו בה, ובכל העם אשר הבאנו בקרבם, ויגרש השם את כל העם ואת האמורי יושב בארץ מפנינו, גם אנחנו נעבוד את השם כי אלהינו, גם אנחנו, דו זאגסט אנכי וביתי נעבוד את השם, גם אנחנו נעבוד את השם כי הוא אלהינו, ער איז נישט unique צו דיך און דיין משפחה, ער איז אלהינו, ער האט אונז באגלייט, ער האט אונז ארויסגענומען, אונז האבן עס געזען, אונז האבן עס געפילט, יעצט יעדער איינער דא האט געזען יד השם, איינער האט געזען ביי די מלחמות אין ארץ כנען, איינער האט נאך געדענקט די מלחמות אין סיחון ועוג, איינער געדענקט די מן און די באר, איינער געדענקט נאך מתן תורה, און איינער געדענקט נאך קריעת ים סוף און די עשר מכות, יא ס'דאך דא אלע מיני מענטשן, יעדער איינער דא האט experienced די יד השם אויף א אויף א אויף א unbelievable הימלישע אופן. און ממילא זאגן זיי וואסערע מין וואסערע מין patronizing איז דאס אז אנכי וביתי נעבוד את השם און אויב דו ווילסט קענסטו גיין דינען עבודה זרה, גם אנחנו, אונז זעמיר אויך דא, חלילה לנו מעזוב השם. ויאמר יהושע אל העם, לא תוכלו לעבוד את השם הזה, איר קענט נישט, מ'קען נישט דינען די אייבערשטער, כי אלהים קדושים הוא. ניין, ס'איז שווער, זאלסט וויסן, צו זיין א איד איז שווער. יא, וואס? כי אלהים קדושים הוא. די ווארט איז נישט אז ס'איז שווער צו זיין א איד. די ווארט איז אז ס'איז אנדערש צו זיין א איד. דאס איז די נקודה. Exactly. אלהים קדושים הוא. וואס ער זאגט איז, פארשטייט זיך די גאנצע זאך איז דא reverse, יא, זייער אפענע reverse psychology, יא. ער זאגט, ניין, דו ווילסט דינען די אייבערשטער? ס'איז זייער זייער שווער. נישט יעדער קען. אבער בעומק וואס ער זאגט איז, ער זאגט נישט נאר אז אז מען דארף commit ן. יא, אבער וואס ער זאגט דא איז אזוי, וואס ער זאגט איז אז די אייבערשטער איז נישט די אלהי האמורי, ווייל די אלהי האמורי פאדערט גארנישט, די אלהי האמורי איז easy going, ער לאזט דיך טון וואס דו ווילסט, ער לאזט דיך זינדיגן, ער לאזט דיך cheat ן, ער לאזט דיך הרג'נען, ער לאזט דיך גנב'נען, ער לאזט דיך דינען אנדערע, אלהי האמורי האט גארנישט קעגן די אלהי עבר הנהר, right? אלהי האמורי איז מורא'דיג forgiving, ער האט zero demands. זאלסט וויסן אבער, לא תוכלו לעבוד את השם, כי אלהים קדושים הוא. די אייבערשטער איז הייליג, די אייבערשטער האט values, די אייבערשטער האט morals, די אייבערשטער האט rules, די אייבערשטער האט do's and don'ts, 613 מצוות, און בעיקר אל קנא הוא לא ישא לנפשכם ולחטאתיכם. די אייבערשטער איז א אל קנא. יעצט, דאס דארפסטו, דו דארפסט דאס וויסן פארדעם. די אייבערשטער איז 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 מקפיד. אויב דו גייסט cheat ן אויף אים, וועט ער זיין ברוגז. אליין מורי care ט נישט. So דאס דארפסטו, דאס דארף מען זיין זייער קלאר, ווען דו דינסט די אייבערשטער איז עס exclusive. ס'איז א exclusive monogamous relationship. כי תעזבו את השם ועבדתם, יא דאס איז די, דאס איז די, דאס איז די נקודה פון monotheism, יא. קיינער, אלהי האמורי האט נישט דעם issue. כי תעזבו את השם ועבדתם אלהי נכר, אויב עס אויב דו ביסט יעצט, אויב דו יעצט accept סט עול מלכות שמים, און דו יעצט גייסט אריין אין א ברית מיט די אייבערשטער, און נאכדעם גייסטו דינען עבודה זרה, ושב והרע לכם, ער גייט דיך שלעכטס טון, וכלו אתכם אחרי שהיטיב אתכם, און נאכדעם וואס ער האט דיך געטון אזעלכע גוטע זאכן, ער גייט דיך, ער גייט דיך פארלענדן, די אייבערשטער גייט נעמען, גייט נעמען נקמה אין דיך. So דאס איז די נקודה דא וואס מ'דארף פארשטיין. די נקודה איז אז די אייבערשטער איז טוט אלע געוואלדיגע חסדים, און מורא'דיג, מיט יציאת מצרים, מיט די צירו, מיט סיחון ועוג, מיט בלעם און אלע גוטע זאכן. אבער on the other hand, אויב דו פאלגסט נישט גיבט ער פעטש. און אלהי האמורי גיבט נישט קיין פעטש ווייל ער care ט נישט. ס'איז נישט ווייל ער קען נישט. דאס איז נישט די נקודה. נישט ווייל ער קען נישט, ווייל ער care ט נישט. אסאך טיפער פון דעם. אלהי האמורי care ט נישט. ער איז נישט קיין אל קנא. ניין! דאס ניין דאס איז נישט די נקודה. די נקודה איז נישט ווייל ער קען נישט. די נקודה איז ווייל ער באמת demand ט נישט פון דיך גארנישט. אלהי האמורי איז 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 אזוי ווי דאווענען צו די force of rain. ס'איז דא א force of, ס'איז דא rain אין די וועלט. מ'דארף עס האבן. ווען rain אבער אלס א deity demand גארנישט פון דיך. ער demand sacrifices, that's it. ער demand, ער demand נישט, ער demand נישט דיין, ער care ט נישט דו cheat סט אין ביזנעס. ער care ט נישט וויאזוי דו רעדסט צו אנדערע מענטשן, ער care ט נישט ווי דו רעדסט צו זשארקע, ער care ט נישט וועגן גארנישט. די אייבערשטער אבער, אויב דו ביסט מקבל. עול מלכות שמים, דו דינסט די אייבערשטער און נאכדעם decide סטו צו טון עפעס, די אייבערשטער גייט דיך פייניגן, גייט דיך רודפ'ן, די part פון די גאנצע נקודה איז אין. וואס? יא, ס'איז אם בחוקותי תלכו אם בחוקותי תמאסו, און דאס מיינט א ברית, א ברית מיינט אז דו גייסט אריין אין א relationship, וואס די relationship, אויב וועסטו שטיין ביי דעם, וועסטו מצליח זיין, אויב וועסטו נישט שטיין ביי דעם, גייסטו ליידן דערפון, דו גייסט שרעקליך ליידן. וועגן דעם זאגט יהושע, פאר ענק זענען אזוי jumping, חלילה לנו מעזוב השם, פארשטיי אבער וואס מען טוט דא, ס'איז נישט פשט אז די אייבערשטער האט אונז געטון אזויפיל, גיימער האבן הכרת הטוב, מען גייט בלייבן, מען גייט דינען די אייבערשטער, ניין ניין ניין, אלהים קדושים לא ישא לפשעיכם ולחטאתיכם. און ממילא be careful, ווייל ווען דו זאגסט יעצט אז דו ביסט מקבל די אייבערשטער אנכי וביתי נעבוד את השם, מיינט דאס אז דו ביסט מקבל די relationship עד הסוף. ויאמר העם אל יהושע לא כי את השם נעבוד, אונז ווילן מיר דינען דעם אייבערשטן. ויאמר יהושע אל העם עדים אתם בכם, הערטס גוט וואס עטס זאגט, עס איז עדים אז וואס מען האט דא געטון יעצט, כי אתם בחרתם לכם את השם לעבוד אותו. יא, לאמיר פעסטשטעלן זאגט ער, לאמיר לאמיר גוט קלאר מאכן, are you sure you don't want to change your answer? עדים אתם בכם אז דאס האט מען דא געטון, אז מען האט יעצט מקבל געווען צו דינען די אייבערשטער, און ענק האבן אונז גע choose ט, איך האב דיך נישט געצווינגען, פונקט פארקערט, איך האב דיך געגעבן אן option, איך האב דיך געגעבן א טיר ארויס, קיינער האט דיך נישט געזאגט דו מוזט נישט דא זיין, דו קענסט גיין, דער וואס וויל גיין קען גיין. Why is it not serious? ס'איז 100% serious. דער וואס וויל גיין זאל גיין. ניין ניין ניין, דער אל קנו איז נאר אויב דו ביסט בוחר. יעצט קענסטו גיין. יעצט קענסטו גיין. ער גייט דיך נישט punish ן. ער גייט דיך נישט מייטב זיין, דו האסט קיין relation מיט אים, ער האט נישט קיין סיבה דיך מייטב צו זיין. נאכאמאל, ער גייט דיך. יעצט ביסטו, יעצט איז אזוי. Exactly. דו טשעקסט ארויס פון די ברית. טשעקסט ארויס פון די ברית. 100%. איך גלייב ס'איז געווען opportunity באמת ארויסצוטשעקן. ניין, נישט דא זאך. איינמאל כלל ישראל האט דא געמאכט א, דא איז ווי כלל ישראל ביז יעצט מתן תורה איז ווי די אייבערשטער האט בוחר געווען אין כלל ישראל. די אייבערשטער קומט און נעמט ואשא אתכם על כנפי נשרים ואביא אתכם אלי, אתה בחרתנו בין כל העמים, די אייבערשטער האט בוחר געווען אין כלל ישראל. דא איז בעצם ווי יהושע גיבט כלל ישראל אן opportunity צו בוחר זיין אין די אייבערשטער. און ער זאגט גיי גיי צו גיי יעצט די אייבערשטער וואלט לכאורה די וועג ווי יהושע portray ט עס די אייבערשטער די אייבערשטער יא א כריתת ברית דארף דווקא זיין אין אין אזא אין אזא position. Okay so איין מינוט so יעצט וואס וואס איז די מעשה דא? די עולם האט געזאגט אונז זעמיר דא ועתה זאגט ער אזוי אויב דו זאגסט איידער. נאכאמאל, איינער וואס בעצם step ט ארויס פון דער ברית איז נישט part פון כלל ישראל, דארף ארויס move ן פון ארץ ישראל בכלל, right? האט נישט קיין רעכט צו זיין, אויב כלל ישראל, אויב כלל ישראל accept דער ברית, אויב און דו ביסט נישט part פון די מענטשן, איז דעמאלטס גיי גיי מעגסטו נישט דא, ביסטו נישט part פון כלל ישראל. למעשה כלל ישראל האט געזאגט עדים, ועתה, זאגט ער הסירו את אלהי נכר אשר בקרבכם, זעהט זיך אויס אז עס איז שוין אנגעהויבן זיין influences פון עבודה זרה דארט, איז הסירו אלהי נכר אשר בקרבכם, והטו את לבבכם אל ה' אלהי ישראל, און זיי מטה ענקערע לב, ענקערע פנימיות, ענקער הארץ, ענקער dedication, די עבודה צו די אייבערשטער. ויאמרו העם אל יהושע את ה' אלהינו נעבוד ובקולו נשמע. מיר דינען די אייבערשטער ובקולו נשמע. ויכרות יהושע ברית לעם ביום ההוא. יהושע געמאכט א ברית, וישם לו חוק ומשפט בשכם. און ביי די ברית דארט האט ער געגעבן חוק און משפט, האט ער געגעבן א תורה. Whatever תורה ער האט דארט געגעבן, געגעבן נייע הלכות, אלטע הלכות, whatever ס'איז געווען. מען האט דארט געמאכט א חוק מיט א משפט, מיט א ברית. ויכתב יהושע את כל הדברים האלה בספר תורת אלהים. ויקח אבן גדולה ויקימה שם תחת האהלה אשר במקדש השם. So יהושע האט געמאכט א monument, ער האט געמאכט א monument dedicated צו די ברית וואס ער האט געמאכט, מען האט געשריבן א תורה דארט, מען האט געשריבן א חוק, מען האט געשריבן א ברית, די ברית, די ברית וואס מען האט דא געמאכט, אדער די חוק ומשפט וואס ער האט געגעבן, I guess eventually איז, פיין, כ'ווייס נישט צו ספר תורת אלהים מיינט אין די ספר תורה, יהושע קען נישט אריינשרייבן אין די ספר תורה, so ספר תורת אלהים איז related צו די חוק ומשפט וואס איז געווען דא. יא. אדער ס'איז געווען לעבן די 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 דאס. יא. מ'האט עס געלייגט צוזאמען, מ'האט געלייגט די חוק פון יהושע לעבן די חוק פון משה. דאס איז ווייטער די משה יהושע parallel. און די אמת איז, איין מינוט לאמיך פשוט ליינען נאך איין פסוק, ויאמר יהושע אל כל העם הנה האבן הזאת, די monument וואס מ'האט דא אוועקגעשטעלט, תהיה בנו לעדה, דאס איז א עד, דאס איז א testimony, כי היא שמעה את כל אמרי ה' אשר דיבר עמנו, מ'האט געהערט אלע די דבר ה' וואס מ'האט דא געשמועסט יעצט, והיתה לכם לעדה פתקח שם עליכם, וישלח יהושע את העם איש לנחלתו, יעדער זאל אהיים גיין געזונטהייט. יעצט למעשה, נאך מתן תורה, פרק כ"ד אין פרשת משפטים, איז דא א גאנצע פרק וואס שטייט אזוי. ויבא משה ויספר להם את כל דברי השם ואת כל המשפטים. ויען כל העם כל אחד ויאמרו כל הדברים אשר דיבר השם נעשה. יא וואס שטייט דא? את השם אלקינו נעבוד בקול ונשמע, יא? so דאס איז די נעשה ונשמע וואס איז דא דא, יא? כל אשר דיבר השם נעשה ונשמע, יא ס'איז נעבוד און נשמע. איין מינוט. נאכדעם ויכתוב משה, יא ס'איז דא ויכתוב, וואס שטייט דא? ויכתוב יהושע את הדברים האלה בספר תורת אלוקים. דא שטייט ויכתוב משה את כל הדברים האלה. וישכם בבוקר ויבן מזבח תחת ההר. שתים עשרה מצבה, לשתים עשרה ישראל. און דא אויך איז ויכתוב משה את הדברים האלה בספר תורת אלוקים ויקח אבן גדולה, ויחז השם איש השם, און ער האט אוועקגעשטעלט די מצבה דארט. ס'איז ממש די זעלבע מעשה. ס'איז ויקרא, יא, משה רבינו ויקח ספר הברית ויקרא באזני העם. ויאמרו כל אשר דיבר השם נעשה ונשמע. דא איז די ברית וואס יהושע האט פארגעליינט האט מען דאך געהערט, דאס איז געווען די ברית, דאס איז די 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 איז דא אבער ממש די זעלבע זאך, יהושע רופט צאם כלל ישראל און פאר די נקודה, אזוי ווי עס איז געווען א ברית אין חורב האט משה רבינו געמאכט א ברית מיט כלל ישראל מען גייט דינען די אייבערשטער און און מען וועט מקבל זיין די תורה און מען וועט זיין די אייבערשטער'ס א people, יהושע מאכט די זעלבע מעמד, ער parallel ט די מעמד אין יעדע detail, מען רופט צוזאם גאנץ כלל ישראל, און און אבער דא אבער כלל ישראל choose ט די אייבערשטער, און משה רבינו און יהושע ליינט פאר די terms, און די עולם איז מסכים, די עולם זאגט עדים, די עולם זאגט נעשה ונשמע, און מען ליינט עס, און מען שרייבט עס, און מען בויט א מזבח, ס'איז די זעלבע מעמד. אבער די נקודה דא איז אז דא איז דא א ברית וואס כלל ישראל איז בוחר אין די אייבערשטער, אין ארץ ישראל, technically ווען, און so to speak, מען דארף שוין נישט די, ס'איז נישט די זעלבע situation ווי מען דארף די אייבערשטער פאר יא אזוי ווי אין די מדבר, יעצט פארשטייט זיך אוודאי דארף מען די אייבערשטער אבער איך מיין ס'איז אן אנדערע נקודה ווי אין די מדבר right דארט איז ביסטו אין מצרים איז פיין אוודאי וואס דען די אייבערשטער נעמט דיך ארויס פון מצרים איז נאך איינער וואס offer ט דיך ארויס נעמען פון מצרים ביסט אין די מדבר דארפסט דורך גיין די מדבר דא האסט אלעס געוואונען דו ביסט אלעס בסדר אלץ איז רואיג אלץ איז שטיל יעצט לאמיר רעדן היינט דו ווילסט גיין דינען עבודה זרה? אדער דו, אזוי, ווען דו ווילסט ווען דינען עבודה זרה, עבודה זרה care ט נישט, בעצם, דאס איז די חידוש פון דעם מעמד, און דאס איז וואס יהושע פרובירט זיי מסביר צו זיין, דער מעמד וואלט איך נישט געמאכט ווען די אייבערשטער איז אזוי ווי אלע עבודה זרות, ווייל עבודה זרות care ן נישט, די אייבערשטער care ט יא, ממילא יעצט מען גייט בלייבן אין, די משמעות פון זאגן אז מען גייט לעבן אין ארץ ישראל מיט א ברית מיט די אייבערשטער מיינט אז עס איז exclusive, און מען דינט נישט קיין עבודה זרה, ווייל די אייבערשטער איז נישט מוחל, און ממילא אויב דו גייסט וואוינען אין ארץ ישראל, און די אייבערשטער איז אלהי הארץ, און דו גייסט פאנפענען, גייט נישט טויגן. און אויף דעם מאכט מען א ברית. אנכי וביתי נעבוד את השם. דאס איז איך, ס'איז נאך א מעמד, ס'איז א צווייטע, פיין, משולם.